Salvete omnes, benevenistis ad novum tutorium. Ita, hoc erit tutorium in quo conabor explanare metrum lingua latina. Conabor loqui latine totam per pelliculam, si vobis aliquid rogandum erit, rogate. So only time I'm going to speak English, I hope I don't know, I'm going to do this video all in Latin. If you got any questions, just don't doubt to ask me, and I'm very open, as always, to critic. So this will be mainly for students who read ancient comedy and who struggle with the meter. And I'm going to just explain that in an easy way. I will try to do it like that. Conabor facere ita. Sed latine, non anglice hodie. Oh, ubi est, yeah. Bene. De versibus antiquis. Hodie discemus scenarium iambicum est metrum quod saepissime adhibetur in comoeriis. Si loquor de comoeriis, loquor de scriptis plauti et terenti. Vidite visificum screen. Visificum, gratias, Johann. Meum. Vobis monstro aliquid ee ex opere Ciceronis, in qua scripsit de scenariambico. Ad comicorum scenarii propter similitudinem sermones, sic saepe sunt abiecti, ut non numquam vix in iis numerus et versus intelligi possit. Et hoc scripsit cum diceretur de dicendo coram publico, nec venem, ut Ciceros altem dixit, bene fuit in loquendo, in orationibus habendis, uti metris poeticis. Sed scenarii sunt similimi sermones quotidiani. Si loquimur, facili fit ut casu versus efficiatur. Hanc inscira videtis citationem Ciceronis etiam mea lingua germanica scriptam quia feci pro studentibus meis legam, sicquis germanicis scit. Die Senare der Komödiendichter aber sind wegen ihrer Ähnlichkeit mit der Umgangssprache oft so frei gestaltet, dass man Rhythmus und Vers bei ihnen manchmal kaum noch erkennen kann. Etiam, videntur Luces, Gio, non decere, who cares? Est it vehementer vitiosum, sed non attendimus, neque ex audimus nos med ipsos. Scenarius vero et hipponacteos effugere vix possumus, magnam enim partem ex iambis nostra constat oratio. Est vitiosum
In oratione habenda uti metris et hoc non attendimus. Praeteria hipponactei sunt coliambi hinc iambus germanice. Miser catulledes inas ineptire, et quotvides peris perditum ducas est hipponacteus. Non decet uti metra in oratione. Non decet dicere M in oratione, sed... Ja. Non preparavi hanc pelliculam. Pellicula, by the way, it's like video. Like pellis, like little skin, like pellis, pellicula. I didn't prepare the video. I'm just doing it like that. Because I don't have the time to prepare it. Bene. Nunc vobis explanabo metrum quod dicitur scenarium iambicum. Multi studentibus difficile videtur. Est difficilior quam hexameter quam hende caselibus quam metra horatiana propteria quod multae possibilis rationes ja sunt un refert. Bene, nolite spectare hos versus ubis tantum scribam, if it works, simunere fungitur. Schema. Hoc est iambus. Hoc est pes iambica. Iambic foot. Dedum. Breve et longum. Dedum. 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 Pro dolor, non tam bene munere fungitur, haec res et fortasse esquia utor zum. Nescio, if you know good and free video streaming software, just tell me. Bene, nunc utor zum. Habemus sex pedes iambicos. Dadam, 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 dadam. Dadam, dadam. Egum et accentus pono in his syllabis. Dadam, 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 dadam. Est ut semper dico, es modus legendi hodiernus. Non est modus antiquorum. Est ictus. Et hoc faciam quia mea quidem sententia facilius est, ictu uti, in initio ictu uti. Dadam, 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 dadam. Pro brevibus esse potest etiam syllaba longa in iodem loco, id est breve longum, well, longum, longum, etiam longum, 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 hoc est semper breve. Estne, radio gummi. Aha, bene, bene, bene. Est primum, secundum, tertium, quartum, sextum, warte mal, 1, 2, 3, 4, na doch. Szenarium.
Vediamus primum versum. Ut vos in vostis voltis mercimoniis. Ut vos in vostris voltis mercimoniis. Nonne facile lectu. Facile est legere hunc versum. Escenarium iambicum. Est metrum quod dicitur difficile, sed tamen est ut prosa, ut oratio prosa. Scandemus ut vos cum accentibus, ut vos in vos tris, ut vos primum metrum. Zurück. Ut vos in vo stris vol tis mer ki breve mo ni is ut vos in vos tris vol tis mer ki mo ni is. Ut vos in vostris voltis mercimoniis. Thesus facilimus. Secundus, ex fabulis faedri, est multo multo facilius legere scenarium faedri, quam scenarius scriptorum antiquorum, videbitis quam obrem. Repulsus ille veritatis vidibus. Repulsus. Ille veritatis vidibus. Hac sede, hac prima sede, repulsus, est syllaba brevis. Est haec syllaba. Potest esse longa, secundum metrum, potest esse longa. Si in hoc loco nescitis, utrum sit syllaba longa an brevis, consultate, rogate, dictionarium, lexicon, in lexico videbitis. Et hoc, repulsus ille veritatis vidibus. Potas vos non est pulchrum, et non est satis spati ihic. Monstrabo vobis hand out, quod feci ulim. Beh, potas postia. Sed sunt et versus difficiliores. Ut hic e mostellaria plauti. Metergi faciaic, non tui fiducia. Mei hic habemus quod dicitur Zynicese. Est una syllaba pro duabus. Actually, esset mei, sed es mei. Saepe accidit in pronominibus. Mei, tui, meam, tuam, pro meam, tuam, meam, tuam, meum, tuam, mei. Meiter gi faci est difficile scriptu. We did this work in progress, so I'm getting familiar to this all this stuff, but I'm uploading it anyway. So metergi faci
Hike. Nun tui fi du kia. Me tergi fak iaic. Nun tui fi du kia. Quid acrit hic? Hic habemus solutionem, resolutionem, resolution. Quia in his omnibus sedibus, etiam duae syllabae breves esse possunt. Tatatam, tadam, tadam, tadadamdam, tadadamdam. Haec omnia, et haec, et hoc. Computatorum meum. What time is it? Wow, viginti minutis jam dixi. Mein Computer streikt. Naja, okay. Meitergi faciaic nun tui fidu kia. Meitergi faciaic nun tui fidu kia. Meitergi faciaic. Hic est resolutio, resolution. Solutio est pro syllaba longa, pro una syllaba longa, habemus duas syllabas breves. Resolutio. Non posso scrivere. Resolutio. Metergi faciaic, si scandetis versus vobi suabeo ut faciatis bogen arcum his locis ut sciatis esse doppelkürze esse binae syllabae brevis. Bene. Fuit explanatio per brevis. Nunc vidiamus aliquid. Fortas. Hoc. Pro non est prologum, sed nil defert. In superiore parte paginae est metum, est schema, et hic est textus. Est miles gloriosus plauti. Mi Athena randoc argumentums comitas, sad auscultandum vosterit benignitas. Quod auscultare nolet, exurgat foras, ut sit ubi sediat ille, quod auscultare volt. In initio iam habemus bina syllabas breves, mihad, non habent accentus. Mihad e na ran doc argumentumst comitas sad auscultandum vostrerit benignitas quod auscultare nolet exurgat foras et nunc ut sit ubi sedeat I le quaus cultare volt. Hic habemus resolutionem ut sit ubi. Accentus est in prima syllaba brevi ut sit ubi.
Ut situbi sedejat. Ut situbi sedejat. Et in, ut in prosa oratione. Ut situbi sedejat ille quo ascoltare volt. Hic nun habemus ictum, si dico ictus, dico loquor de pronuntiatu artificiali qui ponitur in syllabis. Ut situbi sedejat ubi si hoc verbum videtis ubi podes esse ubi i podes esse longa sed saepius es brevis ubi ut hic ut situbi sedejat ille qua auscultare volt iterum ut situbi sedejat ille qua auscultare volt ut situ ut situ es primum pes ut situ bi sede ut situ bi sede ad I le quau scultare volt. Nunc qua cedis dis causen festi voloco, comoidiai quam nos acturissumus, et argument et nomen vobis eloquar. Comoidiai pro dolor non possum scribere. Fortasse computatorum habet nimis laborem, haec omnia faciendi. Comoidiai. Ut ai. Comoidiai sunt duae syllabae longae. Pro comoidiai, pro una syllaba habemus ai. Quod facit etiam Lucretius religione. Expectate. Ah, okay. Ad hoc. Okay, it films. Still films. Okay. Now, just testing everything out. Then. Volui pausam facere. Incisionis, I wanted to stop the recording, but didn't work. Etum pergamus, et argument et nomen vobis eloquar. Alazon, nescio an haec syllaba sit longa an brevis, sed non defet est nomen, et non in veni in lexic. Alazon graecul nomen est comoidiae, id nos latine gloriosum dicimus. Hoc opit Ephesus, illes miles meus eros. Ephesus, solutio, illes miles meus eros. Meus eros, non meus eros, meus eros. Familiae in alio loco, obis monstrare potero. Quingat forabiit gloriosus impudens, stercoreos plenos periurat quadulteri. Aecesult romnis, omnis, aecesult romnis muliere sectarier. In si vos nostris hexametrum, vel metra classicae, vel post-classicae aetatis, hocerit fortas in ignotum, ai, tre vera,
eigentlich, actually. Esset ait. Ait sesse. Du eisse labai. Ait. Et hic esset positio. El syllaba esset longa positione. Sed erit una syllaba, synicese. Synicese? Synicesis? hoxibi vult du, duae syllabae? Fiunt una. Ait. Pro ait. Est ait. Ait sesult omnis mulieres sectarier. Et hic habemus mulieres. Et non, ut in prosa si legeremus lequit Ciceronis, legeremus mulieres. Mulieres. Penultima. Syllaba brevis. Penultima est brevis. Antepenultima accentum habet. Mulieres. Sed verba huius modi in metris caenicis habent accentum in prima syllaba. Fortasse etiam tum loquebatur ita. Also ergo non mulieres, sed mulieres. Non numquam in fine versus invenitis mulierem, well, familiam, propitii, sunt verba quatuor syllabarum, brevium, qui habent accentum in prima syllaba. Hoc est novum is, qui nondum legerunt comoidias. Itaque. Mulieres, sectarier. Is de ridiculos qua quincedit omnibus? Ida quic meretrices labiis dum ductant eum? Majorem partem vidias valgi saviis. Negaudi apputung servitutem servio, id volovos cire quo modat hunc de venerem. Volo, fortasse rogatis cursit haec syllaba hoc o breve, quia o ut syllaba ultima, solet esse longa. Presertim primae personis singularis, volo, ut hic. Et es volo. Saepe accidit ut hoc ut haec littera o in prima persona singulari abbreviatur. Et etiam dicitur, est quod dicitur iambenkürzung germanice, teutonice, teudisce, iambic shortening, abbreviatio iambicam. Id est. Si habemus, dit est pes iambica. Exempli gratia habemus mihi. Et si est nimis, vel non quadrat, si scribimus versum, et non est satisfatii in versu. Faciamus pro mihi hoc Pyrrhicius. Mihi. Idem sonum habet. Mihi eundem sonum habet. Mihi. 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 Well, volo. Volo. Iambenkürzung. Sed sunt et alia exempla.
Majorem partem vidias vagis habet. Okay. Ah. Et volo voscire quomu datunc de venerem in servituta beucui servi vi prius. In servitu da beucui servi vi prius. Dat operam nam nunc argument ex ordiar. Erat eros Athenis, mihi adolescens optimus. Ah, hic habemus. Aliud exemplum. Adolescens, syllaba brevis, sed potasse, videtis, esse. Oblivis cimini, quae dixi. Est omnia benesse habet. Cogitavi de hacri sivus iam. Adolescentem nonum quam videtur pro hoc est breve. Haec syllabae sunt breves, sed nonum quam videtis adolescentes. Quamquam consonantes nixun. Bene, hic omnia bene sabet, forget. No exception. Okay, hic habemus difficultatem. Et illum contra qui amor cult optimus. In terribic miles fort Athenas advenit. In sinuat Caesar illa micam mei eri. Occepit eius matris suppalparier vin ornamentis opiparis quopsoniis id aquintimibisse miles apud lenam facit. Ibi, tuas leva brevis. Ubi prime venit militui occasio, sublinit os illi lenae matri mulieris. Ah, sublinit os, hoc esplanave Daniel Patterson in una ex pelliculi suis. Sublinit os, ah, Honig ums Schmaul schmieren, Theodiske. Ebbene, matri mulieris, non conata sum distribuere in syllabas mulieris. Regula est, antepenultima hoc est syllaba syllaba penultima accentum habet, si est longa. Non est longa, est brevis. Itaque, antepenultima habet accentum. Mulieris. Hoc est quod nos novimus de latinitate classica. Sed, in prosodia antiqua, antiquiora, foras erit ita, non hic sed mulieris, 1, 2, 3, 4, 4 or, mulieris, non mulieris, sed mulieris. Mulieris. Queros meus amabat, nam is ilius filiam, hic es hiatus, id est non nis, sed nam is. Hiatus. Nun coniunguntur.
Verbe. Koni. Ah, Melius Ita. Konikite naue miles, klar, ma tremsu am jam quukin vita mulier mulier mulierinne fesadue hit iterum. Jam quuk in vita mulierinne fesadue nit. Uba mi kerilem, uda uba mi kerila tenis, auectam scio, ego quantum vivus possum mihi navem paro, inscendute amrem, ne, inscendut eamrem nau pact aderum nuntiem, inscendut eamrem nau pact aderum nuntiem. Ubi sumus provecti in altum fit quod di volum, capiunt praedones navi lubi vectus fui, prius perii quaterum veni qui rocce peram. Ille qui me cepe dat mulc dono militi. Hic habemus duas syllabas breves pro ille est ita, sed ja, in primo pede saepe sunt plus licentiarum, plus libertates, libertatium, ille, pro, ille, nun est abbreviatio iambicum, sed nescio. Hoc saepe accidit in pronominibus, so it doesn't often happen with pronouns. Ille qui me cepe dat mulc doni militi. Hic posque naedis matse deduxit domum, vide illa mi cerilla tenis quae fuit. Ubi contra spexit moculis mihi signum dedit, nis appellarem, deinde post occasiost, con queritur mecum mulier fortuna suas. Aeces Athenas fugere cuperex hac domu, sis illa mare meum eratenis qui fuit, neque peius quem quodis equistum militem. Ego quoniens pexi mulieris sententiam, cepi tabellas consignavi, clanculum, finis est, clanculum, non es finis, sed es finis meais cedae, faciam etiam finem pelliculae, quae nimis longaiam fuit, non tam bene feci, sed est prima occasio, et nihil preparavi. Sed tamen melius est incipere quam, non incipere. Oh, I really should be stopping talking now. Valete. Via de narrandoc argumentumst comitas, siad auscultandum vostrerit benignitas, quod auscultare nolet exurgat foras, ut situbis sediat ille quausculta.